الله أكبر، الله أكبر. Зулхиджа ай хаджиликни айыды, къуллукъну айыды, намазны, нафила, сууабланы, садакъаны айыды. Эм бек сюйген Аллаху Тагъала солих ишлени ма бу Зулхиджаны 10 кюнюндедиле. Ма бу 10 кюнде этилген сууаб ишге джукъ да джетмейди, дейди. Бир зат да. Эм насыблы адам, эм насыблы адам джер юсюнде джашагъанлада ма бу кюнледе хаджиликде тургъан адамды. Ма бу кюнледе Арафатны хаджиликде ётдюрлюк адамды. Джокъду андан насыблы адам. Хаджиликде болмагъан адамлагъа: амалы болгъан ораза тутугъуз, садакъа этигиз, нафила намазланы кёб этигиз, зикирни айырыб. Къурман кюн амалы болгъаннга, алимлени бир талай бири, асламысы дерге боллукъду, къарыуу болгъан адамгъа къурман малны кесиб, Аллахха къурман этген уаджибди дегенле барла. لا إله إلا الله. Махтау болсун Аллахха, бизни муслиманлыла этиб джаратхан. Бизге ислам динни нигъматын, ашхылыгъын кёргюзтюб, لا إله إلا الله деб, бир Аллахха къуллукъ этиб, кишини Аллахха тенг этмейин, бир Аллахха табыныб джашагъаныбызгъа. Келе турады аллыбызда ай, Зулхиджа ай. Зулхиджа ай хаджиликни айыды, къуллукъну айыды, намазны, нафила, сууабланы, садакъаны айыды. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтхан: «ما من أيام», джокъду, дейди, кюнлени ичинде аллай кюн, ма бу кюнле болмасала, «العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام». Эм бек сюйген Аллаху Тагъала солих ишлени ма бу Зулхиджаны 10 кюнюндедиле. Аллаху Тагъала Къуранда да айтхан этеди. «والفجر وليال عشر» деб. «والفجر» деб Аллаху Тагъала эртден намаз бла ант этеди. Аны ызындан «وليال عشر» дейди. 10 кюн дейди. Ма бу Зулхиджада келе тургъан 10 кюндю. Бу хадисни магъанасын ангылаб сейирсиннгенлерине къарагъыз сахабаланы. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун, айтханында, Аллах эм бек сюеди солих ишлени этилгенлерин ма бу кюнледе дегенлеринде соргъан этгенле. Даже къазауатдан дамы ашхыды бу кюнледе солих иш этген деб. Кёрюб тургъанла Къуранда, хадиследе къазауатны, Аллахны джолунда динни джаяма деб ол къазауат этилгенни дараджасын кёрюб, эшитиб тургъанла да соргъан этелле. Даже къазауатдан дамы уллуду бу кюнледе сууаб ишле этсенг, эй Аллахны келечиси, дегенлеринде, Аллахны келечиси айтад: «Хо, — дейди, — ولا جهاد», — дейди, — «даже къазауат да джетмейди, — дейди, — бу кюнлеге, джангыз бир адам болмаса, — дейди, — рысхысы бла, кеси бла биргелей чыгъыб Аллахны джолунда, не рысхысы, не кеси къайтмай къалса, джангыз ол боллукъду уллу, ол болмаса, ма бу 10 кюнде этилген сууаб ишге джукъ да джетмейди», — дейди. Бир зат да. Сиз сейирсинигиз бу Зулхиджаны кюнлерине, бу кюнледе ораза тутхан да сууабды. Нафила намазла этген да, садакъа берген да, аны тышында сиз башха заманда этелмезлик, не затды ол? Хаджилик, Арафат кюн, Къурман байрамны кюню. Ма ала бары да джыйылгъан этгенле ма бу айда. Рамадан айны ахыр 10 кюнюнде, ол ахыр 10 кечесинде къаллай къуллукъ этиб, Аллахны аллында къаллай ашхы эселе, ол 10 кече, ичлеринде Къадыр кече барды. Ма аллай бир ашхылла ма бу Зулхиджаны 10 кюню, и аны ичинде барды Арафат кюн. Арафат кюн Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан, ораза тутхан адамны кетген джылында, келир джылында этилген гюнахлары кечилген этед, дейди. Арафат джангыз бир кюнчю. Аны ызындан Къурман кюн барады. Дуния къуралгъанлы Аллахны аллында эм ашхы кюн Къурман кюндю. Эм насыблы адам, эм насыплы адам джер юсюнде джашагъанлада ма бу кюнледе хаджиликде тургъан адамды. Ма бу кюнледе Арафатны хаджиликде ётдюрлюк адамды. Джокъду андан насыплы адам. Ол болмаса, кеслерини джерлеринде джашагъан адамла ол 10 кюнню къуллукъда ётдюрген. Садакъа бериб, ораза тутуб, айырыб Арафат кюнню оразасы. Къурман кюн амалы болгъаннга, алимлени бир талай бири, асламысы дерге боллукъду, къарыуу болгъан адамгъа къурман малны кесиб, Аллахха къурман этген уаджибди дегенле барла. Хо, бардыла къаты сюннетди дегенле да. Аллай уллуду. Къалгъан затладан айыргъан бу Зулхиджаны кюнлеринде такбир этген. Такбирни кюнлерилле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды хадисинде: «أكثروا فيهن», кёб этигиз, дейди, бу кюнледе такбирни, тахлилни, зикирни кёб этигиз, дейди. Дагъыда биз билебиз, Арафат кюн джетерикди, Арафат кюнню эртден намазындан башлаб, ол хар намазны ызындан этилген такбирле. Къурман байрамда да, Къурман байрамдан сора да юч кюнню, ючюнчю кюнню экинди намазына дери этилиб турлукъ такбирлерибиз барды. Ашхы кюнлелле, амалы болгъан ораза тутугъуз, садакъа этигиз, нафила намазланы кёб этигиз, зикирни айырыб. Бир хадисде алай келеди да, зикирни кюнлерилле Зулхиджаны кюнлери деб. «واذكروا الله في أيام معدودات», дейди Аллаху Тагъала. Бу кюнледе зикирни кёб этигиз, дейди. Зикирни кюнлерилле. Таубаны кюнлерилле. Гюнахла этиб тургъан адам, гюнахлада туруб тургъан адам, къоялмай тургъан гюнахын къояргъа себеб болгъан кюнлелле. Айырыб Арафат кюнде, Къадыр кечеде мёлекле къалай толтура эселе дунияны, Арафат кюнде ма алай Аллаху Тагъала мёлеклени ийген этеди, дунияны толтургъан этелле мёлекле Арафат кюн. Сууаб ишлени кёб этигиз. Излерге керек тюлдю, къайры болса да айланыб, элингде, джашагъан джерингде инджилиб тургъан адам болур, ишлене тургъан межгит болур, болушлукъ керек адам болур. Энтда къайтарыб айтама, сахабала, иътикафха кире тургъан сахабала, кимге болса да бир муслиман адамгъа болушлукъ керекди деб эшитселе, иътикафдан чыгъыб болушургъа баргъанла. Иътикафымдан эсе хайырлыды мени муслиман къарнашыма болушхан деб. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам сюннетлеринден хаджиликде болмагъан адамлагъа, ол Зулхиджа айны мында туруб, сора ол къурман малны кесерик адамлагъа сюннетиди Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун анга, ол хаджиликде тургъан адамлача тырнакъларын кесмейин, чачларын кесмейин, къысхартмайын, ол хаджиле ихрам состоянияда бир туралла, ма аллай состоянияда тырнагъынгы, чачынгы къысхартмайын, къурман малны кесерик адамлагъа айтылады ол именно, ол къурман мал этерикле. Сора андан сора къурман малны кесиб, къурман мал бла ол эртденгинде да ораза тутуб туруб, къурман мал бла аууз ачыб, сора тырнагъын затын кесерик да, андан сора кесген, ол да Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам сюннетиди. Алимле, Аллахны разылыгъы болсун алагъа, тартыу-созуу да этгенле, кимлери уаджибди дегенле, кимлери мустахабды дегенле. Мустахабды деб алгъаннга къарасагъыз да, ол къурман малны кесерик адамгъа мустахабды, тырнагъын, немесин, ну, ары дери джууунасыз, хазырланасыз, сора ол 10 кюнню къуллукъда ётдюрген этесиз. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилегиз. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Багъалы муслиман къарнашларым, эшитиб турабыз. Аллаху Тагъала кесини мудрости бла, кесини чомартлыгъы бла бизни джаратхан сагъатда тюрлю-тюрлю этиб джаратхан. Бизни тюрлю-тюрлю этиб джаратханыча, къуллукълада да берген этген заманла. Туруб туралла кюнле, ол фарызларынгы эте, къарыуунг келсе, бир сюннетинги эте, бир сууаб ораза тута. Сора Аллаху Таала, келесе да, аллай кюнлеге келесе. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, кеси да кёргюзтген, кеси да этген, сахабала да кёргюзтген, аллай кюнле барла, аллай кечеле барла. Аллах аланы бек сюйген этеди. Бек сюйген этеди. Къуллары ол кюнлени къалгъан кюнледеча ётдюрмейин, Аллахха къуллукъну кёбюрек этдирселе. Бир хадисинде Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун анга, юй бийчеси айтхан этеди: «Тёрт зат бар эди, — дейди. — Аллахны келечиси ол тёрт затны къоймай эди, не болса да», — деб. Ашурада оразаны тутхан. Зулхиджаны ол 10 кюнюнде сууаб ишле этиб, оразаны тутуб тургъан. Эртден намаздан сора духа намаз дейбиз да, духа намазны къылгъанны. Сора айны ичинде юч кюн барды, дейди. Ол юч кюнню тутуб турсанг, айны ичинде ораза тутсанг, юч кюнню айны ичинде, сау айны ораза тутханчады деб, ма ол тёрт затны къоймагъанды. Ашура, Зулхиджаны 10 кюню, айны ортасында юч кюн, 12-чи, 13-чю, 14-чю, ол айны толгъан кюнлери дейле. Ай толгъан этеди, билебиз да, айны ортасы джетиб, кёкге къарасагъыз, ай топ-толу болуб турлукъду. Ма ол толу болуб тургъан заманында ол юч кюнню ораза тутулса, сау айны ораза тутханча бир сууабды. И духа намаз. Башха хадисге къарасагъыз, витр намаз да келеди. Берген этгенди, сора келе, келе, келебиз да, аллай айгъа джетебиз, Рамадан айды. Ол фарызлыгъыны тышында Аллаху Тагъала кесини нигъматы бла берген этгенди бизге, аны ичинде тюрлю-тюрлю заманла, сууабла алыргъа, кечелери, Къадыр кечеси. Опять кетебиз да барыб турабыз. Ол суу бла баргъанча барыб турабыз. Сора Аллаху Тагъала опять бизни уятхан этеди. Эй адамла, Ашура кюн джетди деб, эй адамла, Зулхиджа джетди, Арафат кюн джетди, Къурман байрам джетди деб. Уятыб турады. Биз джукъларгъа излеб турабыз. Резко фарызыбызны этдик, кетдик, унутхан этебиз. Букъу чакълы бир. «ومن يعمل مثقال حبة خيرا يره», дейди да. «مثقال ذرة خيرا يره». Букъу чакълы бир зат этилсе да, дейди, сууаб иш, тас боллукъ тюлдю, дейди. Аллахны аллында ол кёрюннген этерикди, дейди. И биз кёрген этебиз, джашаб барабыз, джашаб барабыз, къарт болабыз, ёлебиз. Излерикбиз биз ол сууабланы, ай, нек этмеген эк муну, ай, нек этмеген эк муну деб. Келген сагъатда уяныргъа керекбиз, бири-бирибизни уятыргъа керекбиз. Дин ол неди? Ол къарнашлыкъды. Кёрген этесе къарнашынгы бир затны юсюнде былай бир болушлукъ кереклиги бар. Аны сёзюн этмейик, тут да болуш. Къайым, эртден намазгъа тургъан, тютюнюн къоялмайды бири, бир башха гюнахын къоялмайды. Ма быллай кюнледе уятсакъ бири-бирибизни, уяннган этерикбиз. Ма быллай кюнледе бирлешсек, бирлешген этерикбиз. Динибизди, эм багъалы затыбызды. А динибиз неди? Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтханды да, «الدين النصيحة» деген. Дин ол насихатды деген. Къараб, сыртынгы буруб кетген тюл, сёзюн этиб кетген тюл, аманлаб кетген тюл, насихатды деген. Эй, къарнашым, деб. Къурман байрам джууукълашыб келеди. Энтда, Аллах айтса, Къурман байрамгъа дери бир джумабыз боллукъду, анда да айтырыкъбыз, къурман малны кесген ол къуллукъду. Къурман малны кесген, Аллахха къурман этген ол къуллукъду. Кесини немелери барды аны, айыбы болмасын, сакъаты болмасын, рахыны болмасын деб, Аллах айтса, келир немелери айтырыб, ма бусагъатдан хазырланыгъыз. Ол къуллукъду. Аллахха къурман этиб сен къуллукъ этесе. Эм учузун, эм рахынын, эм ауругъанын излемегиз. Ары кесейим да бир кетейим деб, дининге, Аллахха отношениянг алай этме. Эм игисин этейим, эм игисин эталмай эсем, бир ортасын, деменгилисин этейим деб, къуллукъду, джылда бир кере этилген къуллукъду. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المؤمنين. اللهم ثبت قلوبنا على دينك يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح قريتنا وقرى المسلمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة.